For tonight video, I wan make you watch this video very, very careful because I wan share with you. You see this thing wey dey my hand? Na cinnamon. E dey very powerful. Very, very powerful. So I wan make you watch this video, make you see as you go take use this stick wey dey my hand, wey we dey call cinnamon, to take take care of a whole lot of problem. You see this thing? E na a very powerful antioxidant. In fact, I no fit explain all those things wey this stick dey do. But make you watch the video, make you see as I go take prepare an amazing drink wey go help you. Yes, you. So you need to watch this video. If you no watch am, omo, you don miss. Because you know say with Lolo Odems, you dey covered. Okay, make we prepare this amazing drink so that make you see wetin we use am do. Watch from the beginning to the end. Don't skip. Do not skip. Make you see the drink wey we dey prepare, why you need to take am as a person, and the purpose of the drink in the first place. Let's go. So for tonight video, we dey use cinnamon, just about 1 teaspoon of cinnamon na im we dey use for this drink. Of course, you know say cinnamon dey very palatable for you. You understand? So this drink specifically na for those wey dey get ulcer. Sometimes people go chat me, they go say, "Lolo, ulcer dey really, really disturb me. Wetin I wan do?" Na the video I dey do for you now. This drink dey very effective. Just put cinnamon for glass, make you add warm water, okay? Just warm water. Make you stir am very, very well. You understand? This one, na me use my hand blend the cinnamon, so na original one. Make you make sure say na you blend your cinnamon or na the original one you dey use. So when you don get am, put am for cup, pour hot water inside, then make you cover am. Allow am to sit for about 7 minutes so that make everything dey well infused, okay? Then make you turn am very, very well. Of course, then we go add another items because I just have to sieve this one, you understand? Now, I take my time, sieve am very, very well because e get particles. No how wey you go drink am wey e no go get particles. Oya, make you see the particles wey come out from my own. So I double sieve am. This one na the first section, then this one na the second one. Even if you still look, you go see say particles still remain inside. So the next thing wey I do be say I put my original native honey. Remember, I don talk am before say anything wey you dey do with honey, you no use the original, e no go give you the results wey you want. So when you use cinnamon and honey, e dey very palatable and e dey relieve stomach ache, stomach attack. You know how ulcer dey be now, e go relieve you. See this drink, make you take am in the night, okay? You fit take am every night, one glass for the next 2 weeks. Thanks for watching.